This upper intermediate B2 level bilingual story will help you learn English and Spanish. You'll hear each scene first in English with Spanish subtitles, then again in Spanish with English subtitles. Esta historia bilingüe de nivel B2 intermedio superior te ayudará a aprender inglés y español. Escucharás cada escena primero en inglés con subtítulos en español, y luego de nuevo en español con subtítulos en inglés. What happens when a ghost can't stay invisible? In the town of Fog Whistle, something strange began when a shimmering outline appeared near the old library. ¿Qué pasa cuando un fantasma no puede permanecer invisible? En el pueblo de Fauvistle, algo extraño comenzó cuando apareció un contorno brillante cerca de la vieja biblioteca. 10-year-old Mia saw it first. She had just stepped out of the library when a silver glow flickered in front of her, sneezed loudly, and vanished again. Mia, de 10 años, lo vio primero. Justo había salido de la biblioteca cuando un resplandor plateado parpadeó frente a ella. Estornudó ruidosamente y desapareció de nuevo. Did that glowing thing just sneeze? Mia whispered. Her older brother Lucas, walking beside her, froze with a wide-eyed look of disbelief. Ese cosa brillante acaba de estornudar, susurró Mia. Su hermano mayor Lucas, caminando a su lado, se congeló con una mirada de incredulidad. That night, they told their grandmother. She wasn't surprised. It's probably Gregory, she said. The ghost with the allergy to invisibility. Esa noche, se lo contaron a su abuela. Ella no se sorprendió. Probablemente sea Gregory, dijo. El fantasma con alergia a la invisibilidad. Ghosts can have allergies? Lucas asked. Their grandmother chuckled. Gregory always had trouble staying invisible. Every sneeze makes him visible. ¿Los fantasmas pueden tener alergias? Preguntó Lucas. Su abuela se rió. Gregory siempre tuvo problemas para permanecer invisible. Cada estornudo lo hace visible. But why now? Mia asked. Why is he sneezing so much? Grandma thought for a moment. He's likely reacting to change or danger. ¿Pero por qué ahora? Preguntó Mia. ¿Por qué estornuda tanto? La abuela pensó un momento. Probablemente está reaccionando al cambio o al peligro. The next day, Mia and Lucas returned to the library. They left a peanut butter sandwich on the steps. It disappeared midair with a quiet sneeze. Al día siguiente, Mia y Lucas regresaron a la biblioteca. Dejaron sándwich de mantequilla de maní en los escalones. Desapareció en el aire con un estornudo silencioso. Gregory, Mia called. If you can hear us, sneeze once for yes. Allow to chew, answered her. The kids laughed but grew more curious. Gregory, llamó Mia. Si nos oyes, estornuda una vez para sí. Un fuerte echu, le respondió. Los niños rieron pero se volvieron más curiosos. They wrote a note. Are you in trouble? The wind carried it up and back down again. A second sneeze. Mia and Lucas stared at each other. Escribieron una nota. Estás en problemas. El viento la llevó hacia arriba y de nuevo hacia abajo. Un segundo estornudo. Mia y Lucas se miraron. Lucas pulled out his notebook. Maybe we can ask him questions, and he'll answer with sneezes. Mia nodded. One sneeze, yes. Two sneezes, no. Lucas sacó su cuaderno. Quizás podamos hacerle preguntas y él responderá con estornudos. Mia asintió. Un estornudo sí, dos estornudos no. Is someone bothering you? Lucas asked. One sneeze. Is it something inside the library? One sneeze again. A person. Two sneezes. ¿Alguien te está molestando? Preguntó Lucas. Un estornudo. Es algo dentro de la biblioteca. Un estornudo más. Una persona. Dos estornudos. A ghost? Mia asked. One sneeze. Wait, Lucas said. There's another ghost in the library, and Gregory is scared of them. ¿Un fantasma? Preguntó Mia. Un estornudo. Espera, dijo Lucas. Hay otro fantasma en la biblioteca, y Gregory les tiene miedo. The air shimmered again. For a second, they saw Gregory's shape, a floating figure with wide eyes and tissues in hand. Then he vanished.
El aire brilló de nuevo. Por un segundo, vieron la forma de Gregory, una figura flotante con ojos grandes y pañuelos en la mano. Luego desapareció. The kids ran home and told Grandma. Another ghost? She frowned. Could be Mavis. She used to be head librarian, very territorial. Los niños corrieron a casa y le contaron a la abuela. Otro fantasma frunció el ceño. Podría ser Mavis. Solía ser la bibliotecaria principal, muy territorial. So Gregory's trapped in a place where he's afraid to go invisible, and he can't leave without help? Mia asked. Poor guy. Así que Gregory está atrapado en un lugar donde tiene miedo de volverse invisible, y no puede irse sin ayuda, preguntó Mia. Pobre chico. He needs our help, Lucas said. But how do you deal with a grumpy librarian ghost? Grandma gave them an idea, an ancient ghost recipe. Él necesita nuestra ayuda, dijo Lucas. Pero ¿cómo se trata con un fantasma bibliotecario gruñón? La abuela les dio una idea, una antigua receta de fantasmas. You'll need kindness, courage, and chamomile, Grandma winked. Mavis always loved chamomile tea in life. Maybe it still soothes her. Necesitarás amabilidad, valentía y manzanilla, guiñó la abuela. A Mavis siempre le encantó el té de manzanilla en vida. Quizás aún la calma. The next day, the kids brought a steaming cup of tea, a book of compliments, and a handmade ghost badge that read, World's Best Librarian. Al día siguiente, los niños trajeron una taza de té humeante, un libro de cumplidos y una insignia hecha a mano que decía la mejor bibliotecaria del mundo. Inside the library, they placed the items on the front desk. A cold breeze circled them. A ghostly voice whispered, Who dares bribe Mavis? Dentro de la biblioteca, colocaron los artículos en el escritorio. Una brisa fría los rodeó. Una voz fantasmal susurró, ¿Quién se atreve a sobornar a Mavis? Not bribe, Mia said boldly. Just honor. She pointed to the badge. You kept this place organized. That matters. Even Gregory knows that. No sobornar, dijo Mia con valentía. Solo honor, señaló la insignia. Tú mantuviste este lugar organizado. Eso importa. Incluso Gregory lo sabe. Silence followed. Then a soft giggle. The room grew warmer. Well, the voice said, someone finally noticed. The air sparkled gently. El silencio siguió. Luego una suave risa. La habitación se volvió más cálida. Bueno, dijo la voz. Alguien finalmente se dio cuenta. El aire brilló suavemente. So, can Gregory go now? Lucas asked. Yes, Mavis sighed. But only if he promises to visit. I get lonely sometimes. Entonces, ¿puede irse Gregory ahora? Preguntó Lucas. Sí, suspiró Mavis. Pero solo si promete visitar. A veces me siento sola. With a strong achoo, Gregory appeared again, smiling awkwardly. Thank you, he said, still sniffing. I've never felt so seen. Con un fuerte achjo, Gregory apareció de nuevo, sonriendo torpemente. Gracias, dijo, aún sonando. Nunca me he sentido tan visto. We'll come visit too, Mia promised. Maybe bring you more tea, Lucas added. Gregory nodded, and his glow brightened. También vendremos a visitarte, prometió Mia. Quizás traigamos más té, añadió Lucas. Gregory asintió, y su resplandor se intensificó. I think my allergy's improving, Gregory said. Turns out, fear was the trigger. Now that Mavis is calm, maybe I'll stay invisible again. Creo que mi alergia está mejorando, dijo Gregory. Resulta que el miedo era el desencadenante. Ahora que Mavis está tranquila, tal vez vuelva a ser invisible. Or visible, Mia shrugged. You're kind of cool like this. Gregory grinned. I suppose some ghosts are meant to stand out. O visible, encogió los hombros Mia. Eres un poco genial así. Gregory sonrió. Supongo que algunos fantasmas están destinados a destacar.
Back home, Grandma smiled when they told her everything. Some problems just need the right tea and a little attention. De regreso a casa, la abuela sonrió cuando les contaron todo. Algunos problemas solo necesitan el té adecuado y un poco de atención. From that day, the library never felt spooky again. In fact, sometimes books floated toward you before you even asked for them. Desde ese día, la biblioteca nunca volvió a sentirse espeluznante. De hecho, a veces los libros flotaban hacia ti antes de que incluso los pidieras. Mavis became a quieter ghost, organizing shelves with ghostly precision. Gregory visited daily, sneezing only when truly surprised. Mavi se convirtió en un fantasma más tranquilo, organizando estantes con precisión fantasmal. Gregory visitaba a diario, estornudando solo cuando realmente se sorprendía. Mia and Lucas often brought new readers to the library. Careful, they'd say. If you hear a sneeze, it means the ghosts like you. Mia y Lucas a menudo llevaban nuevos lectores a la biblioteca. Cuidado, decían. Si oyes un estornudo, significa que a los fantasmas les gustas. Subscribe to our channel for more bilingual stories and dialogues in English and Spanish. Remember, everyday practice makes expertise. Suscríbete a nuestro canal para más historias y diálogos bilingües en inglés y español. Recuerda, la práctica diaria hace la experiencia.